Үтүө күнүнэн күндү акцент биэрии көрөөччүлэрэ! Бүгүн биһиги студиябытыгар Арчылаана суорумньу агентствотын салайааччыта, психолог идэлээх суорумньу Галина Аммосова Арчылаана ыалдьыттыыр. Галина Аммосова Арчылаана, психолог идэлээх суорумньу, Арчылаана брачнай агентство салайааччыта, республикатааҕы кыыс ыһыаҕын тэрийээччи. Кини аҕыс сыл устата 120 паараны ыал оҥорбута. Нам Хамаҕаттатыгар олорор. Үтүө Галина күнүнэн. Андреевна үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Бүгүн биһиги бу ыал буолбакка сулумах сылдьар дьон элбээбитэ туох кыһалҕалары үөскэтэрин туһунан кэпсэтиэхпит. Киһи бу сиргэ төрөөн кэлбит сүрүн анала баай-дуол, дьиэ-уот буолбакка, иэримэ дьиэни иччилээн оҕо төрүтүү, ыал буолуу диэн этэллэр. Бу манна эн туох санаалааххын? Отон кырдьык бу киһи күн сиригэр кэлэн ыал буолан, оҕо төрөтөн, ийэ-аҕа буолар аналы билэн дьоллоох олоҕу олоруу. Ол гынан баран билигиҥҥи олоххо соҕотох сылдьар дьон үгүс. Холобура, ордук тыа сиригэр, тыа сиригэр холобура ити гаас игин суох, үлэ суох, кырдьаҕас ийин ийэлэрин манаан олорор соҕотох дьоннор элбэхтэр. Холобур, оһохторун манаан кыһын саас наар от-мас айдаана курутун наар уонна бу билигин холобура бу кредит игин үөскээтэ ону холобура оһоҕото сылдьар дьоннор иннин наһаа оҕустараллар кредитка киирэннэр наар ону төлүү сатаан үлэлии сатаан ол сылдьаннар кинилэр бириэмэлэрин ыытаннар оҕотох хаалар кэмнэрэ үгүс холобур. Оттон эн бу быһаччы үлэлии сылдьар киһи көрүүгүнэн республикабытыгар сулумах дьоннор төһө элбэхтэрий? Оттон мин көрдөхпүнэ киһи соҕотох киһи наһаа элбэх билигин. Ити барыта холобура бу биһиги республикабыт сайдыытыгар, кини психологическай тутулугар барытыгар охсор. Холобура ханнык баар коллективка соҕотох киһи элбэх буоллаҕына, бу коллективка буоллаҕына үлэлээн таһаарыы тэтимэгин барыта кыччыыр, барыта хайдах маннык атмосфераҕар даҕаны холобур үлэлиир атмосфераҕар коллективка эмиэ ыарахан буолар. Оттон сахалар бэйэбит аҕыйах ахсааннаах омуктарбыт. Бу кыһалҕа эн санааҕар обществоҕа туох содуллаах буолуой? Оттон, конечно, бу биһиги холобура бу сахалар аҕыйахпыт. Ону бу суорумньу диэн былыр-былыргыттан кэлбит идэ. Ону холобура бу ол иһин биһи бу суорумньу баар буолан сахалар баччааҥҥа дылы сүппэккэ удьуору утумнаан баччааҥҥа дылы тиийэн кэллибит холобура. Оннуттан бу билигин аныгы аны бу билигин була бириэмэ кэрэтиитигэр билиҥҥи бириэмэҕэ оҕустаран биһи ыччаттарбыт бу ким эрэ карьера кэритэн, ким эрэ дьиэ-уот оҥосто сатаан, ыал буоларга бэйэтин баазатын оҥосто сатаан, ону эккирэтэннэр бириэмэлэрин ыытан кээспит ыччаттар элбэхтэр холобура отуттарыгар дылы бу уже наар ол дьиэлэрин уоттарын оҥосто сатааннар ыал буолбакка сылдьаннар кинилэр уже бириэмэлэрэ ыраатан хаалбыт аны билигин холобура ханна да баралларыгар кинилэргэ туох суох дискотекаҕа тиийдэхтэр барыта эдэр ыччаттар Онтон аны ностальжи дискотекаҕа тиийдэхтэринэ кинилэр эмиэ дэрбаа курдуктар, ону кинилэр ыйанан хаалаллар, ханна да барар сирдэрэ суох. Ол иһин була үксүлэрэ дьиэҕэ үлэлэрэ, дьиэлэрэ, үлэлэрэ, дьиэлэрэ оннук олорон хаалаллар. Ол кэмигэр кинилэр били оҕолонор, били туохтарын эмиэ сүтэрэллэр. Ол иһин холобура билим бу маннык аныгы олох тэтиминэн били уруккута суорумньу билим бу брачное агентстволар, суорумньу кулууптара, күүскэ үлэлии сылдьаллар республика үрдүнэн элбэх суорумньуһут баар. Холобура кинилэр кулууп тэринэннэр үлэлии сылдьаллар. Олору кытта мин эмиэ бэйэм ыкса ситимнээхтик үлэлии сылдьабын. Билигин бу биһиги холобура республика араас улуустарыгар сылдьаммыт араас биэчэрдэри уонна сайын аайы мин Нам улууһугар Эҥсиэлэ хочотугар кыыс ыһыаҕын оҥорооччубун. Кыыс ыһыаҕа тэриллибит 10 сыла буолбут. кэмигэр түбэһэн оруобуна миэнэ сүүһүс паарам буолан хаалбыт этэ. Ону бырааһынньык курдук ол чиэстээһин ол сүүһүс паара туһугар ыһыах тэриллибитэ. Ону сүрдээх эмиэ үчүгэйбаатык тэрээһиннээхтик барбыта. Дьоннор туора турбат буоллулар. Суорумньу диэн иһиттэхтэринэ урут хайдах эрэ кыбыстар иһин билин наоборот наоборот билин дьоннор дьиннээхтии бу суорумньу диэн уонна биһи чөл олох программатынан үлэлиибит. Холобура, ханна даҕаны биэчэрдэри, ыһыахтары игин ыыттыбыт барыта туга аргыта суох. Аха. Инньэ гынан дьоннор сүрдээҕин бу эдэр даҕаны даже туохтар ыччаттар хүрбэ биэстэриттэн ылата холобура бу биһиэхэ сылдьаллар. Эн сорумньунан үлэлээбитиҥ сэттэ сыл буолла. Ол тухары эн хас паараны холбоотуҥ? Ата мин 120 паараттан 120-тэн тахха паараны ыал оҥордум. Аха, вот. Уоннаттан бу ыал оҥорбут дьоннорум сүрдээҕин үчүгдүк тэринэн материнскай капиталынан дьиэ туттаннар, дьиэ тылаһан, сорохтор бэйэлэрэ кредит таланнар ыал буолан баран массыына ылыннаан олорор базаларын кэҥэтэн үчүгэй баатык саха ыала дэтэн аха саха ыала дэтэннэр үчүгэй баатык олороллоруттан мин сүрдээҕин үөрэбин. Вот оттон элбэххэ ити арааһына ити биэчэрдэргэ, конечно, сылдьаннар алҕас маннык иһэр аһыыр иин уолаттар кэлэн бараннар ити билсэн бараннар кыргыттар ыал буолаллар. Ол сылдьаннар хороҕор, конечно, өйдөспөккөлөр, кини иһэриттэн игин арахсыылар аҕыйах арахсыы баар. Но элбэххэ, конечно, арааһынай буоллааччы. Барыларын кытта билсэҕин? Аха, барыларын кытта билсэн, телефонунан уонна группалаахпын специально маннык холбоспут пааралар. Оттон бу үлэҕэр эн психология, астрология ньымаларын эмиэ туһанаҕын да? Мин буланы бэйэм кыра эрдэхпиттэн астрологияны сүрдээҕин интэриэһиргээн ааҕар этим. Онтукам булан, ону бэйэм психолог буоламмын бу үлэм сүрдээҕин, бу идэм сүрдээҕин үлэбэр көмөлөстө. Холобура, мин бу дьоннору анкеталарынан көрөммүн зодиактарын, интириэстэрин, ирдэбиллэрин көрөммүн үөрэтэн бараммын бу киһиэхэ маннык киһи наада эбит диэммин анараа киһи эмиэ хайдах киһиэхэ баҕарарын. Холобура, бу киһи сөп түбэһэр да буолан баран кини ирдэбилэ баҕаратын буолуч. Ол иһин буолла киэннэрин тэҥнээн үөрэтэн көрөн бараммын кырдьыктыы сөп түбэһэр буоллахтарына ватсабынан кыыска холобура бу уол хаартыскатын ыытабын. Аһаа, ону сөп диэтэ, онтон уолга кыыс хаартыскатын ыыттахпына аһаа билсиэхпин сөп диэтэхтэринэ уолга кыыс номерын биэрэммин уол кыыска бэйэтэ эрийэр эбэтэр ватсабынан сибээстэһэн бараннар билсэллэр. Билигин бу интернет үйэтэ кэлэн дьоннор форумҥа, ватсабынан даҕаны үгүстүк билсэр буоллулар. Онно бу баҕар эн бу суорумньунан дьарыктанар киһи ол ньыманы утарарыҥ буолуо эбэтэр төттөрүтүн сэргиигин дуу? Оттон туох барыта ханнык баҕарар хайысха үчүгэйдээх да буолар, куһаҕаннаах да буолар сөп. Ону холобура мин бэйэм бу үчүгэйдик үөрэппит дьоно мин бэйэм клиеннэрбэр холобура бэйэм дьоннорбор үчүгэйдик үөрэтиллибит бу киһи кырдьыкты билсиэн сөп иһин диэбит дьоннорбун билсиһиннэрэммин тиксиһиннэрэн ыал оҥортуубун. Онтон ити ватсапка группаҕа билсиһии группаларыгар хороҕор кэргэннээх эн дьоннор киирэн хаалбыт буолаллар. Онтон интернетка эмиэ араана били аферистар даҕаны эгин баар буолаллар. Вот онтон эмиэ сэрэхэччийэххэ наада дии саныыбын. Билсэн үчүгэйдик наһаа ыксаабакка үчүгэйдик билсэн бараҥҥыт кэпсэтэн, бэйэ-бэйэни үөрэтэн бараҥҥыт билсэн ыал буолун диэммин эһиэхэ алгыспын тиэрдиэхпин баҕарабын. Оттон бу киһи сорумньуга кэлэригэр элбэх ыарахаттары көрсүөн сөп уйулҕа өттүнэн. Ол курдук кыбыстыы, бэйэни сэнэнии, дьон сиилиэ диэн куттаныы, онтон да атын мэһэйдэр бааллар. Киһи бу маннык мэһэйи бэйэтигэр туорууругар. Маны эн хайдах көмөлөһөҕүнүй? Эбэтэр бэйэлэрэ оннук Аха, миэхэ булана холобура бу хаһан да ыал буолбатах иһин дьоннор хороҕор били обращаться гыналлар. Аны мин доллаана холобура кинилэри кытта бэйэм кэпсэтэбин, ону таһынан анара холобура бу киһи маннык киһи баар, ону билиһиннэрэбин дуо хайаатахпын оттон хин. Билсэллэр. Ол кэмҥэ мин кинилэргэ хаһан да бу билсибэтэх дьоннор бэйэ-бэйэлэрин үөрэтэн көрөллөрүгэр көмөлөһөбүн. Сүбэ-ама биэрэммин, уонна хайаатар даҕаны бэйэ-бэйэҕиттэн эрдэттэн сэрэтэбин. Хаһан да бэйэ-бэйэҕитин билсибэтэх дьон билсэҕит. Онон бэйэ-бэйэҕитин харыстаһан, сэрэнэн билсин диэн тугу эмэ кыайан өйдөөбөт буоллахпына толкуйдуом эбэтэр кэнники этиэм игин диэҥҥинчэ алы гынаҥҥыт бэйэ-бэйэҕитин наһаа маннык кыыһырсыбакка эрдэттэн спокойно билсэҥҥит ааһа билсин диэммин оттон этэбин онон оннук билсэннэр ону сразу бар онно өйдөһөллөр кырдьык оннук диэн биһи хаһан да бэйэ-бэйэбитин билсибэтэх дьоннор билсэр буоллахпыт дьиэннэр өйдүүллэр. Ол аата эн бастаан билсиһиннэрэн тиксиһиннэрии эрэ курдук буолбакка бу кинилэр билсэр кэмнэригэр эмиэ кинилэр кытта үлэлээҕин да? Аха. Психолог курдук. Аха, онно ыал буолбут паараларбар кытта сүбэ-ама Даша биэртэлээммин психологическай көмө кинилэргэ бу билиҥҥи олох, конечно, тэтимэ сүрдээх күүстээх, ол дьалхааныгар арааһынай сыыһа-халты өйдөһүүлэр, хаһан да бу бииргэ олорботох атын-атын улуустан кэлэн олоро сатыыр дьоннорго игин бэйэм сүбэбин-амабын биэрэммин дьоннорбун бииргэ буолалларын тохтуун хайатардан көмө оҥоробун. Галина Андреевна, эн санааҕар бу бу кыһалҕаҕа государство өттүттэн хамсаныы, дьаһал, туох эрэ миэрэ ылыллыан наада дуу? Бу кэмҥэ бу биһиэхэ саамай улахан кыһалҕа кырдьыктыы Саха сиригэр бу соҕотох сылдьыы, соҕотохсуйуу дьоҥҥо, сорох дьоҥҥо даже били этэргэ дылы наһаа соҕотохсуйаннар ыарыы элбээтэ. Соҕотох сылдьар дьахталлар, соҕотох сылдьар эр дьоннор өр буолбаттар. Холобура, ыалдьаннар, балыыһаҕа киирэллэр, хайыыллар. Дьээдьэлэр былаана соҕотох сылдьар дьээдьэ алтуонугар эҥин дылы сылдьаннар Үйэтэ кылгыыр. Үйэтэ кылгыыр. Ааһа, Ордук сылдьаннар, онто ыал буоллахтарына бэйэ-бэйэлэрин харыстаһан көрсөн, кинилэргэ позитивнай маннык эмоция үөскээннэ үйэлэрэ уһуур. Ааһа. Вот. Киһиэхэ хайата да позитив наада. Ити мин ыытар биэчэрдэрбэр игин хайата да кинилэргэ алгыс тылбын тиэрдэн, күллэрэн, үөрдэн, кинилэр дэлби бүтэйэн хаалаллар. Туох баар каналлара барыта бүтэйэн хаалар соҕотохсуйуттан. Ол ону үөрдэн-көтүтэн, күллэрэн, дьон бэйэлэрин курдук кыһалҕалаах дьоннор кытта алтыһан билсэн, табаарыстаһаннар, ол туохтарын депрессияттан таххаллар. Ол онно көмөлөһөбүн мин холобура. Ото, конечно, бу маны республика салалтата, конечно, болҕомтоҕо ылыан наада дии саныыбын. Тоҕо диэтэр бу саамай улахан билигин бу дьалхааннаах кэмҥэ соҕотох сылдьар дьоннор элбэхтэр, ону кинилэр туох эрэ бу маннык бу бу суорумньунан дьарыктанар дьоҥҥо бу биһиэхэ холобура үлэлиир баазабытын дуу туохпутун дуу туохтаан оҥорон биэрдэхтэринэ биһиги ол быраас проектарбытын киллэрдэхпитинэ игин көмөлөһөллөрө булар сүрдээх улахан кыайыы буолуо этэ бу республика дьонноро холостуой сылдьар дьоннор аҕыйа этилэр. Ону саха ахсаана элбиэтэ оҕолор төрүөтүлэр. Галина Андреевна интэриэһинэй кэпсээниҥ иһин махтанабын уонна үлэҕэр салгыы ситиһиилэри баҕарабын. Бүгүн биһиги студиябытыгар суорумньу Галина Аммосова Арчылаана ыалдьыттаата. Көрсүөххэ диэри этэҥҥэ буолуҥ.